Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Apa tione za zimene zikuchitika kunjaku. Tiyeni tiyambe ndi ku Strait of Hormuz. Malo amene ndithu Iran yachinga pakhosi, yagwira pakhosi kuti akuluakulu. Apa palibe ndithu kudutsa. Koma mama wawo padutsapo ndithu vessel, tanka ya India imene ndithu imakagula mafuta ku dziko la Russia. Imeneyo inena kuti ife tidutsa nawo chonde. For some reasons, I don't know, kuti pinapeza khala bwanji awaloleza kuti inuyo mutha kudutsa mwasafe. So India yadutsapo chifukwa kuja anaphulitsa ma Americans kuja. Ma Iranians atayimba foni, ma Indians anabweranso kudzapulumutsa vessel which ngakhale kuti iwo ndi amene anauza ma Americans kuti so maybe mwina sakubwezera choyipa mwina anthu akukirani, komano awalola kuti atani adutse pamene paja. Koma dzulo mathankala awiri a America dzulo awaphulitsa pati pomwepo, awaphulitsa sanadutse. Pana ena amafunsa kuti timafunsa chopadutsidwa, sanadutsidwa, sanadutse, ma Americans sanadutse paja. Maajini awa aphulitsidwa, koma I don't think kuti it's kuti ndike video imene I think achipa khoza kuchotsa. Koma video ilipo ndithu, koma ndaiona atapanga post pa Moto ndi Pagaya ku Facebook, Moto ndi Pagaya waipanga post. So kamene mufuna kuiona video imeneyo mutha kuiona. Komano ndiyoti yes, it's a real video, ndiyare undithu. Cha number 2, wina wanatumizira video pano. Anduza kuti akulu video iyi taipanga ni cheka kuti ku ma Israel aphulitsa barracks imene inali responsible, imene mangana za Strait of Hormuz pajaba. Ariyo sajana ayo sapo. So actually I just checked the video ninangoiona and nada okay. Komano chimene ndabwitsa makamaka ndi chinthu chimodzi. Panali munthu amene anayankhula maono kuti this is Quds province, kapena district. Iyi ndi city ya Quds. Quds ndi city imene imapezeka mu Tehran. Apezenga amene matha kupanga fufuza, kupanga check pa map, Google Map, mupanga check. Quds province, kapena ndi city imene ndithu imapezeka mu Tehran. Tehran imene capital city ya Iran. Right? Mtunda ochoka kumene kuku kukafika ku Strait of Hormuz, mukuzona mtunda wake 1200 kilometers, 746 miles. Tike mu context yoti mumve kuchoka ku Lilongwe, right? Drive kuchoka ku Lilongwe ukafika mu city ya Johannesburg ku South Africa, mtunda umenewu ndi wa 1200 kilometers. Mukuzopanga verify, mukuzopanga check. So meaning ngona kuti ku Strait of Hormuz ndi ku Quds pali mtunda ochoka ku Lilongwe ukafika ku Johannesburg. Kudusa ujeni Mozambique, Zimbabwe pa ku John. Mkudziwa how long, like mtunda kutaleka kwake. So barracks yoteteza ku Malawi imakapezeka ku John. I mean, I don't know. So not sure kuti this information I mean inuyo mungu panga check distance ya malo kumene kuli Strait of Hormuz ndi kumene kuli barracks. Patalika kwambiri. And it is unlikely to be true.
pamene tamvana bwino nepo mupanga verify ndithu. So yeah, that's it. So komanso mongoonjezerapo Strait of Hormuz ili kwinako kuli Dubai, kwinako kuli Omani, choncho ili ngati pa middle pena pake. So I mean, anyway, sibakhudza naso ndaba apa chifukwa kuthuko ukatalika ku Tehran ndikwina, ku Strait of Hormuz ndikwina, ku province imene district imeneyo boma limene likwina, city ina ndikwina kwa kutali kwambiri, konga ndi ku Joni kutali kwambiri. Joni ndi Malawi tunda wake, Joni ndi Malawi. So yeah, tabwe imene yapita. Yeah, so to the point, kuti Iranians apolisa stima ya mastima awiri dzulo usiku aku America. Apolisa ndithu amapanga makani kuti amfana adosede ndawo apolisa. News imene simungaimve kwambiri chifana kuti ngasisi zili mbali ya America ndi Israel, koma simungaimve kwambiri koma ndithu apolisidwa ndithu ngati angayike. Naona Bashir al-Bashir arayika post kuti taonani mmene amapangira report ya anthu ndanayika screenshot ya kondooneka chamba momona nekuti Iran yapolisa akuti Iran has set a fire akuti ayatsa. Like, what type of reporting is that? Like, mukupanga report bwanji zanthuzi akuti Iran yayatsa mastima akujeni. I mean, no. I mean, mongo noda amuna apolisa, for example. So yeah, that's it. Imene nkhani ina. Yeah, mono nkhani ina yaku nkhani ina yakujeni yaku kumene ku Israel makamaka. Israel ndi dziko limodzi limene limatha kupanga spy kwambiri, ku spy like uspy uchoti kwambiri mbe was stable kwambiri imatha number 1. And to the point that amaphunzitsa even ana maphunzitsa chankho cha ku Iran kuti mwina make kusokolo kuno andizimana anamaphunzitsa kale for I remember even mu 2019 ine video imene nayiona 2019 amaphunzitsa ziyankhulo kuvina chilichonse cha ku Iran kacha ya ku Iran chongoti anthu aja azakhale ma spy akutsogolo azikapita ku Iran ndachapana mayankhola chipeyi chayankho cha ku Iran aja ife tikuvutika ife makuti chifura yankho chayankho chomene koyani kumati hayi zona da nthawi Iran ndawakulira taona nthawi yana wakulira. These teenagers may be Israel's future operatives in an espionage battle against Iran. They learn about Iranian history and culture and sing in the Persian language. I'm Reuters' Rinat Harash at Ben Gurion High School in the Israeli city of Petah Tikva. These high schoolers behind me may be Israel's future operatives in an escalating shadow war with Iran. They are enrolled in a unique university-level program titled Iran, Security and Intelligence. They're currently studying for their final exams, focusing on Farsi grammar, translations, and contemporary Iranian affairs. When drafted for their mandatory military service at age 18, they will be natural candidates for key positions in Israel's intelligence services. Because of their candidacy, the program managers requested we do not publish their full identities. You see? Most of them ndanoti opangidwa ndi Maisraeli. Tangu ganizani ukambere kufika pene papo ukazitabe kufika pene papo maphunzitsa anthu ndithu ananu maphunzitsa kuti iwo azikhala atengere kacha chikhalidwe cha ku Iran kuti basa azangokhala anthu ba spy. Koma zipeza zoti yayi ku Israeli kwagwira sopano anthu amene akupanga ukazitabe kupangira Iran. Even ndasilikali omwe amene akhala kujambula zithuzi zachi Iron Dome, timachani za Patriot, chani malo kumene amakhala china Benjamin Netanyahu, msilikali wina amugwira ndithu chifukwa amapanga zimene for money, especially for money. Nde zapeza kwano kuti kumene kuku zimene zachitika.
So a point ina ndio kuti tumafari kambe nkhani kuzana ndi msilikali amene wapulumuka ku Kuwait. Yeye nditu amalongoso amene zimakhalira kuti nangoona tomwe drone to amwenezo pasula building wete makhala bomba chanchani amene ndi wapulumuka Kuwait wapita kuti kwawo and anasimba za anthu amene anzinzake amene afela kumene koko ku Kuwait iko. Yeah, so sindika yaitali kwambiri for it's like yeah. Guys, thank you so much. And I remember turning my head to the left and I seen the nose of that drone pop through. And as soon as it did, I knew what it was. It was either a missile or a drone. So I turned to my right, and that's when it blew up and just blew the whole building apart. Kind of looked around and I saw everything was just smoke and fire and crazy and chaos. Those drone strikes killing 6 of his fellow soldiers, including Master Sergeant Nicole Amour, who was a mother of 2. She was literally 5 feet from me when that happened. I think when I looked over my left shoulder, the drone impacted basically right above her. Hicks is now recovering at Walter Reed National Military Medical Center in Maryland. He does expect to be in the hospital for the next 3 weeks, but he's grateful to be alive. Nkhondo yafikapo asilikali ena Israeli akana kumenya na nkhondo layi ine chibwana amba ukana nditu. לך אחורה, אל תתנהג, אל תיגע בי, זה לא הבסיס שלך, זה הבסיס שלי. בסדר, קיבלתי.